tuma kum 50 kim lai Malaysia belpawl gam pan gamkek khat ahi Singapore gamkek na hawlkhia uh a, amau makaite thumaanna, cihtakna le nasep hanciamna tawh tu-in leitungah a khangto pen gam khatin om khinta uh hi. Hih tawh kizui-in tuni thumaanna tawh ki-uk Zogam mipi kumpi cih tawh thu tawm kikum ni. Public Voice TV, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Tuhun leitung bupah K-pop ci-in melhoihna, lasiamna le technology khantohna tawh a minthang South Korea te zong tuni dinmun a tun nadingun nakpi takin na thalawh tangtang uh hi. Amau laizom kampau ngeina kibang gige, gam kilamzia ding ngaihsut dan a kibat loh manin sak le khang North Korea versus South Korea tualgal nasiatakin na nei uh a, tuni dong a beisiang nai lo ahi hi. Ei Myanmar belpawl gam mah bangin galkap ukcipna na thuak ngei uh hi. A minam bupi lungsim uh ah thumaanna deih tiltel uh hi. Hanciam citak tinten uh hi. Tuni-in leitung gam tuamtuamte lakah gual tawh tangbang kimin lungnuam kipak takin na om thei ta uh hi. Hih bang thulaigilte pen minam khat kipawlna, party tuamtuamte mawhsakna, khasiatna cih bang ciang politics kimawlna levelte tawh zong hong piang zo lo ding hi. Gamhoih gamhaute, United Nations te in hong pia thei lo ding hi. US kumpite, EU gamte, UNHCR ten hihte hong pia thei ngei lo ding hi. Hih banga thumaanna tawh ki-uk Zogam mipi kumpi pen ei le ei i kipatkhiat ding ahi hi. Kuamah in hong pia thei lo a, zong hong kham thei lo uh hi. Minam khempeuh i neihsa kuama lakkhiat theih loh thuneihna ahi hi. Vantung pan zong hong kia lo ding hi. Bang hang hiam cihleh leitung a pian ma a kipanin hih thulaigilte a kihawmkhia khinsa, a kiphum khinsa thute ahi hi. Ei le ei thalawhin i zunkhiat ding ahi hi. Zomite in i haksat hunin gamhoih gamliante, ei Zogam a pian ma a a khangto khinsate gam i huhna panpihna pen a lunggulhhuai thu khat ahi hi. Ahi zongin Zomite zong a tawntungin amaute hehpihna tung bekah a nungta Zomite kihi thei den nawn lo ding hi. Bang hang hiam cihleh nu le pa inn le lo nusia-in gamlak phalbi khuadam thuak a kipiakhia Zomi khangno lia le tangte, min le za panmunte a nusia CDM mipi nasemte, nitha naitha neih sunsun tawh a kipiakhia leitung gam tuamtuam pan Zomi mipite sepkhopnate thuman a mu gige a i biak Topa in hong mawksuaksak lo ding hi. Tuni-a i thungetnate, i lunggulhnate, i kipiakkhiatna, i khaici tuhte, i sepkhiatnate a hun hong tung ciangin a gah i mu ding hi. A thuman a citak Zogam government Zomiten i nei ding hi. Zogam leitang tungah Zomite hong uk ding a thuman a citak Zogam People's Government, truthful government hong piang ding. Leitungah gam tuamtuamte tawh liangko kikim ding. Ei khe tungah ei le ei a ding zo Zomi gam i hi ding. Ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat a kikalsuan ahi hi. I zakzak i saksaksa mah bangin lunglau lo aw, Zogam lei aw, sawt nawn lo ding hi. Sianin lim bang hong sung dinga, ni bang hong tang ding hi. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikalah kimu kik ni. Merry Christmas and Happy New Year.